ទីប្រឹក្សានៅមជ្ឈមណ្ឌលឯកសារកម្ពុជាតើទីប្រឹក្សាទាំងអស់នោះធ្វើកិច្ចការអ្វីដែរ
bà chia ti bức xá cứ dương miên miên sở xe chia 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 gái lái bà chia gái lái nó cứ miên đây tha ở với đài ti bức xá ai thư bán hay nâng mình thư bàn hay chia bức xá nó cứ ti bức xá thư ca ao mình xem đôi xá cam chia tam để dạy ca smart chất tam chùm niên hay nâng tam bê và lý đài luôn ai bắt đầu ao bàn xong lâu bị chia thà càng như dạng mách thư bán càng như dạng mách thư mình bán xong ưu thị hoa đôi chia càng nghe khá đại dương mình dốt tệ tôn tên năng cầm rôn này càng nghe cứ dương ai năng xạ xua từ nẹ chùm niên mùi ná tì bực xa mùi ná đại gọt miền chùm niên bẹ bọn tên năng càng nghe mùi nộp bàn cho ta một triệu một đô ai cả xa Campuchia ban tổ tư đồng bồn miền người ca bực xa dự bỏ lạ bây khá vì cổng nhạc chùm niên bà đòi xa xâm nua miền lẹ cả nạ tù lùng tù lý hay nhóm ai mình bàn đăng tiếng ốc bà nhóm xông ao lộp tục xâm nua ní bà hèl trên đường thờ xua lộp bật thiên bọc nhóm đài chiên dụ chèm đời xa Campuchia chi chiên xua nhóm bà xông mọc quân bà. Nơi chấm phúc ca đó là bốn miền rồi bỏ tì bạc xa thật ta ca nghi rồi bỏ kê nó dục một bà bà nông cao cô bầm nông ở bài đá nhầm xong sụ nhầm xong mình chạy xa lăng vĩnh khiêm sông bệnh triệt thá tá cô bẩm non này ca chư rư cầm bực xá nơi mà triệt cầm bực xá nơi mà triệt mình đội ai cả xá Campuchia nú không cô bẩm non ở vậy đấy bạt sông chuẩn bị xa lục mấy tử vi cứ làm bay ở chuôi đào mà triệt mình đội ai cả xá Campuchia chui không lẽ khăn chẳng mấy lục ai chuẩn bị bàn thế chui không lấy tha bờ sân chia dương miên ca ngò rư ca mình vô trong ná dương ai xạ xua từ nẹ chùm niên từ nẹ ti bực xa đây từ tam chùm niên bọc luôn hai ca chun dụ bò móc mình men mình miên cả tập kịch từ tài bằng khom ao mình chạm được xa Campuchia nu trở thư tam nụ tế bà không mà chạy mình đô ai cả xa Campuchia miền đài bằng qua ao tì bạc xa sở xê át tà bọt chìa át tà bọt sạc xa xa mà rạp mà chạy mình đô ai cả xa Campuchia đại tế nhưng mình ai dô bàn tế trong trong bánh hà này bà lúc mình dô xong nua rưu mùi có lúc mình dô bì lâm xa bạn cứ tiếng pi giang bạn và khiêm sông xua xa lăng vĩnh khiêm xua tha ta mà chạy mà đồ ai cả xa Campuchia miền đài bánh chìa rưu mùi có bằng quọp ao ti bạc xa nên mà chạy mà đồ ai cả xa Campuchia sở xê át tà bọt bẹp xa chìa rưu sắc xa xâm rạp mà chạy mà đồ ai cả xa Campuchia đại rưu tế bờ tam nhom đắng cứ tha miền nẹ miền tây bắc xa bom chém đường xa Campuchia ban sơ xe ắt bọt đòi ai tới lơ chấm nẹt đắng đòi ai tới lơ chấm nín đòi bỏ quạt riêng mình luôn mà lớp bờ thiên phía bắc sông an nhạt bằng hai ai cả xa muối hay đà miền ឈ្មោះថាខ្ញុំសូមអានជាភាសាអង់គ្លេស
ដោយសារឯកសារនេះឈ្មោះដើមជាភាសាអង់គ្លេសឯកសារនេះមានលេខ D155.3 នៅក្នុងជាភាសាអង់គ្លេសដែលមានលេខ EON00291504ជាបឋមខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតបង្ហាញឯកសារនេះទៅសាកសួរសិនអនុញ្ញាតមន្ត្រីតុលាការយកឯកសារទទួលឯកសារពីមេធាវីយកទៅជូនសាកសួរមីនិតបើកមីក្រូហ្វូនខ្ញុំសូមបញ្ជាក់សាក្សីលោកតារាលោកស្គាល់ឈ្មោះJohn D. Shiro Charité ខ្ញុំសូមបកបឈ្មោះឲ្យលោក John J O H N ហើយ D ហើយ Shiro Cheri នឹងគឺ C I O O C I A O Iបាទខ្ញុំធ្លាប់ខ្ញុំស្គាល់គាត់ច្បាស់លាស់បាទតើគាត់មានទំនាក់ទំនងយ៉ាងម៉េចដែរជាមួយនឹងមជ្ឈមណ្ឌលឯកសារកម្ពុជាបាទលោកជាទីប្រឹក្សាច្បាប់ឲ្យមជ្ឈមណ្ឌលឯកសារកម្ពុជាបាទអរសម្បគុណខ្ញុំសូមសួរលោកថាតើលោកបានធ្លាប់ឃើញឯកសារមួយដែលមានចំណងជើងថា Documenting the Crime of Democratic Cambodia ហើយសរសេរដោយលោកចនឌីស៊ីរ៉ូសារីជាមួយនឹងលោកយុកឆាំងលោកធ្លាប់ឃើញឯកសារនេះទេបាទខ្ញុំបានឃើញបាទសូមអរគុណលោកប្រធានដោយសាក្សីបានឃើញទៅហើយតើត្រូវបកគលឯកសារទៅជូនសាក្សីទៀតទេបានទទួលស្គាល់ថាវាជាឯកសារពួកនេះមាននៅក្នុងសំណុំរឿងលោកត្រូវការដេញដោលអ្វីដែរទេឬបញ្ហាទម្រង់នៃឯកសារហ្នឹងឬក៏ចប់ទំនឹងតើតើនឹងឯកសារនេះខ្ញុំនឹងលើកបង្ហាញពីចំណុចខ្លីមួយគ្រាន់តែអានជូនសាក្សីស្ដាប់នឹងក្រុមប្រឹក្សាជំនុំជម្រះបាទមិនចាំបាច់ទេជាងបើទិនជាលោកអានលើខ្លឹមសារនៃឯកសារសូមអញ្ជើញបាទសូមអរគុណលោកដារ៉ាតាកតងទៅនឹងទូនីតិរបស់ទីប្រឹក្សាលោកអាចបញ្ជាក់បានទេថាគាត់អាចធ្វើការវិភាគទៅលើផ្លូវច្បាប់មួយចំនួនពិសេសតាកតងទៅនឹង
ឧក្រិដ្ឋកម្មដែលស្ថិតនៅក្រោមយុត្តាធិការនៃតុលាការនេះ I would object to that question, Your Honours. I don't see how this witness can answer that question with respect to the, which relates to the qualifications of this individual. លោកប្រធានខ្ញុំលើកសំណួរនេះដោយហេតុថាសាក្សីបានបង្ហាញថាមជ្ឈមណ្ឌលឯកសារកម្ពុជាមិនធ្វើការវិភាគឯកសារទេហើយព្យាយាម បង្ហាញថាមជ្ឈមណ្ឌលឯកសារកម្ពុជាគឺជាអង្គការមួយដែលមានអព្យាក្រឹតមិនធ្វើការរិះគន់ឬក៏វាយប្រហារទៅលើភាគីណាមួយដូច្នេះអ្វីដែលខ្ញុំបាទនឹងលើកយកមកបង្ហាញនេះវាជាប់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងគោលជំហររបស់អង្គការមជ្ឈមណ្ឌលឯកសារកម្ពុជានេះបាទសូមអរគុណ ជំទាស់របស់តំណាងសហប្រញ្ញាអន្តរជាតិគ្មានប្រសិទ្ធភាពដូច្នេះសាក្សីត្រូវឆ្លើយនឹងសំណួរដែលសាក់សួរដោយមេធាវី But សូមលោកប្រធានមេត្តាឲ្យមេធាវីបញ្ជាក់សំណួរឡើងវិញម្ដងទៀតបាទសូមអរគុណ មេធាវីបញ្ជាក់សំណួរសាយថ្មីឡើងវិញ បាទសូមអរគុណលោកប្រធានខ្ញុំសួរថាតើទីប្រឹក្សារបស់មជ្ឈមណ្ឌលឯកសារកម្ពុជានោះបានធ្វើការវិភាគទៅលើអត្ថបទដែលមជ្ឈមណ្ឌលឯកសារដែលមជ្ឈមណ្ឌលឯកសារទទួលបាននោះទាក់ទងទៅនឹងឧក្រិដ្ឋកម្មដែលស្ថិតនៅក្រោមយុត្តាធិការនៃតុលាការនេះដែរឬទេ ដោយសារអំបញ្ញមិញលោកមេធាវីបានបង្ហាញឯកសារតាក់ទងទៅនឹងឈ្មោះលោកចនឈរជារីជាមួយនឹងលោកយុកឆាងតើលោកសំដៅពាក្យថាទីប្រឹក្សានេះគឺសំដៅទៅលើលោកចនឈរជារីឬក៏ជារួមបាទសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតបាទបាទសូមអរគុណគឺខ្ញុំចង់និយាយជារួមបាទជារួមគឺថា បាទជារួមគឺថានៅទីប្រឹក្សានៅមជ្ឈមណ្ឌលឯកសារកម្ពុជាធ្វើការដោយឯករាជ្យរបស់គាត់គាត់មានសិទ្ធផ្ដល់ជាយោបល់ដល់មជ្ឈមណ្ឌលឯកសារកម្ពុជាតាមរយៈការស្នើសុំឲ្យគាត់ធ្វើហើយមិនមានចងកាតព្វកិច្ចឲ្យមជ្ឈមណ្ឌលឯកសារកម្ពុជានោះត្រូវតែទទួលយកយោបល់ទាំងអស់នោះទេ បាទសូមអរគុណលោកប្រធានខ្ញុំបាទសូមអនុញ្ញាតបង្ហាញ website មួយរបស់ DC Cam ដែលសហប្រញ្ញាបានបង្ហាញរួចហើយដែរសូមអរគុណ អញ្ជើញ លោកតារាសូមលោកពិនិត្យទៅលើ screen computer របស់លោកថាតើលោកទទួលស្គាល់ថានេះជា website របស់ DC Cam ទេបាទជាការត្រឹមត្រូវព័ត៌មានដែលផ្សាយនៅក្នុង website នេះតើមានការត្រួតពិនិត្យឬក៏អនុម័តដោយប្រធានឬក៏ក្នុងកម្រិតណាដែរ ព័ត៌មាននៅខាងស្ដាំដៃនោះគឺជាអ្វីដែលខ្ញុំសរសេរផ្ទាល់ដៃបាទសូមអរគុណអញ្ចឹងបានន័យថាព័ត៌មានដែលមាននៅក្នុង website DC Cam នេះគឺបានទទួលការត្រួតពិនិត្យត្រឹមត្រូវហើយមែនទេ
chia thoa mà đá cứ tha sất tật tụ cứ ban tật tụ cả pinet hai ban đã cho được nong website bom chạm được sang Campuchia bà sông ô cún sông lộc sông lộc an ở khiom bản tây chấm bùa aso thom thom đã miền nơi kháng cầu một nơi lục ách an chấp bị đầm bông rồi đó chấp các bạn này và chấp bị đam chấp bị đam rồi đó chồng chia đôi đài bị xa ông lê mình men chia bị xa đài một bọc nhóm hay nhóm xong mình thực cả an để buộc nhưng mình miền phiệp chưa chẹt bị xa ông lê chiêng bị xa khmai nội tế bạn và chân miền này tha lục mình ách an ban tế cứ nhóm mình an tại mà đó bạn nơi này xã xây chỉ chuẩn diệt khăm máy lượng mình tử vi có mình có bảy phía diêm bằng vài tư là mày ở xã xây diệt khăm máy đi dây phía xã bồ đề nơi khăn nông cái chấm là ca sa thiên nặng đài trời bàn sắp đập tạm đàn đời sa thiên đại chuẩn khăm máy chỉ chờn nụ lời diệt khăm máy trời tại prapra ជាសាខ្មែរជាភាសាផ្លូវការនៅទីនេះហើយជនជាតិខ្មែរដែលជាអ្នកគោដៅនៃការឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរហើយគាត់បានបញ្ជាក់ហើយភាពមិនជឿជាក់ទៅលើការប្រើប្រាស់ភាសាបរទេសបាទសូមអរគុណលោកប្រធានខ្ញុំសូមធ្វើការកត់សម្គាល់តូចមួយដល់ហេតុថាអត្តបទជាភាសាអង់គ្លេសនេះសាក់សៃមានសមត្ថភាពនឹងបង្ហាញហើយម្យ៉ាងទៀតសាក់សៃបានបញ្ជាក់អំបញ្ញមិញថាអត្តបទមួយផ្នែកនៅផ្នែកខាងស្ដាំនោះគាត់បានសរសេរដោយខ្លួនឯងទៀតដូច្នេះបែរថាគាត់ប្រើប្រាស់ភាសាអង់គ្លេសប៉ុន្តែមិនធ្វើទេខ្ញុំបាទនឹងស្នើសុំឲ្យអ្នកបកប្រែធ្វើការផ្ទៀងផ្ទាត់ទៅលើប្រយោគនេះអញ្ជើញដោយសារបច្ចេកទេសបាទឥឡូវបានចេញមកវិញហើយនៅក្នុងអត្ថបទនេះបានបង្ហាញនៅពាក្យមួយខ្ញុំបាទសូមអានជូនសាក់សីហើយលោកអាចផ្ទៀងផ្ទាត់តាមរយៈការបកប្រែ Documentation Center of Cambodia មណ្ឌលឯកសារកម្ពុជា carries out ongoing research project សិក្សាស្រាវជ្រាវគម្រោងសិក្សាស្រាវជ្រាវជាបន្តដើម្បី analyze និងវិភាគ primary documents ឯកសារ materials បឋម collected through various means ប្រមូលតាមរយៈមធ្យោបាយផ្សេងផ្សេងបាទសូមអរគុណខ្ញុំបាទសូមអរសំណួរសូមបកគលឲ្យសហមេធាវីអន្តរជាតិបាទសូមអរគុណអរគុណមេធាវីសូមអញ្ជើញមេធាវីអន្តរជាតិកាពីក្តីឲ្យលោកខៀវសំផនMonsieur le Président, Madame, Messieurs, les débats qui ont continué ce matin avec les questions posées par mes confrères ont été assez riches avec la collaboration du témoin. Pour que je sois bref, je voudrais poser au témoin cependant quelques questions. Le témoin, il y a quelques jours, nous a dit que les contributions financières de certaines sociétés étaient sans condition. Et hier, il nous a dit qu'il n'était pas au courant des sociétés, des ressources du centre de documentation. Comment pouvait-il nous dire que c'était sans condition en ignorant qui contribuait? C'est un acte de foi qui est intéressant, mais je voudrais savoir sur quoi est appuyé cet acte de foi.បែបហ្នឹងអឺ
ta lok me tavi aich samruol samnu oy ban chbas lo hai su mok kan khnyom oy ban chbas lo ban te bat som okun. Bon, alors je vais la répéter. Le témoin nous a dit il y a quelques jours que les contributions financières étaient sans condition. Et hier, il nous a dit qu'il n'était pas au courant de ceux qui contribuaient. Alors je me demande comment pouvait-il dire que c'était sans condition alors qu'il ignorait qui contribuait. ខ្ញុំ មិន មែន និយាយ ថា ខ្ញុំ មិន ស្គាល់ ម្ចាស់ ជំនួយ នោះ ទេ បាទ ខ្ញុំ បាន និយាយ ថា ខ្ញុំ មិន ដឹង ចំនួន ទឹក ប្រាក់ ដែល ជា ជំនួយ ផ្ដល់ មក មជ្ឈ មណ្ឌល ឯកសារ កម្ពុជា Alors Hier, la question a été posée, donc, le témoin dit qu'il ignore le montant des contributions. Quel que soit ce montant, pense-t-il que ces montants puissent être versés, même sans condition? Est-ce qu'il pense, par exemple, que si quelqu'un, une association, était venue dire que tous les crimes avaient été commis par les Américains, on aurait continué à travailler avec eux? ផ្ដាល់ជំនួយមកមជ្ឈមណ្ឌលឯកសារកម្ពុជាគឺគេមជ្ឈមណ្ឌលឯកសារកម្ពុជាបានធ្វើការទៅតាមអ្វីដែលបានប្រាប់ទៅមជ្ឈមណ្ឌលឯកសារកម្ពុជាបានធ្វើការនឹងមានអង្គភាពពុករលួយនៅក្នុងជំនួយនឹងដែរឬទេមានតម្លាភាពដែរឬទេហើយរាល់ជំនួយឧបត្ថម្ភបែបនេះត្រូវបានធ្វើសវនកម្មដោយ ក្រុមហ៊ុនសវនកម្មលំដាប់អន្តរជាតិដែលមានការទទួលស្គាល់ដោយម្ចាស់ជំនួយនៅទៀតផងបាទ Ceci ne répond pas à la question. Qui pose problème. Khnyom nơi tai rẽ xa chấm lai được bọc nhom đo đái tha khnyom mình ban để dây tha khnyom mình ban đăng mua mà cha chấm nuôi nụ tê và lục mệt vi trong xua sầm nuôi ní lục mệt vi ai xua nhom ban làm pi thả tá mà cha chấm nuôi miền chấm nuôi nụ cứ ở vậy khá mà Alors pourquoi hier n'avoir pas donné leur liste quand cela lui a été demandé? មិនសាលមិញហេតុអីក៏លោកមិនផ្ដល់បញ្ជីឲ្យមកខាងមេធាវីព្រោះសាលមិញគេសុំបញ្ជីទៅលោកនោះសុំមេតាលោកមេធាវីពិនិត្យមើលស្ថានភាពខ្ញុំផ្ទាល់នៅពេលនេះគឺខ្ញុំដើរចូលដោយដៃទទេបាទ
le numéro 2 d'une organisation aussi intéressante ne peut pas se souvenir sans document sur l'identité des gens qui contribuent à son entreprise. On peut le croire. Mais alors il faut demander à un médecin de soigner cette amnésie. Parce qu'autrement on pourrait penser que lorsque des fonds sont inavoués, ils sont inavouables, qu'il y a une origine suspecte dans ces fonds. Par exemple, il serait intéressant de savoir s'il y a 20 sociétés américaines ou 20 sociétés chinoises qui contribuent. Et ceci ne nous a pas été dit. Oh, le témoin. Mr. President, first an objection as to form. I'm not sure if that was a question. It sounded more like a submission to us. But certainly, the donors of DC CAM are indicated in detail on DC CAM's website. And counsel can show their website to the witness. There's a very long list there. I'm not surprised that the witness is not able to provide that list off the top of his head. And I'm not sure what the relevance ultimately of these questions is. The donors are publicly known, they're available on the website. There's no controversy here to be explored. Si, Monsieur le Procureur, de ce qui est son habitude depuis ce matin. C'est puisque cette liste existe. Pourquoi ne l'avoir pas dit? Là, il nous renvoie aux citoyens. Ici, c'est la question que je pose, c'est une question directement aux témoins, non pas aux procureurs. Maintenant, il semble que le procureur et le témoin se confondent ce matin. Je poserai encore une autre condition. La question a été posée hier. ការប្រើពាក្យពេចន៍របស់លោកឲ្យបានត្រូវសមរម្យលោកមិនអាចប្រើពាក្យពេចន៍ធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់បុគ្គលភាពនៃសាក់សីដែលកំពុងនៅចំពោះមុខអង្គជំនះទីលោកគ្មានមូលដ្ឋានអ្វីយកសាក់សីនេះទៅពិនិត្យពេទ្យអីបញ្ហាជំងឺភ្លេចភ្លាំងនោះទី លោកសួរទំនួរក៏មិនប្រកាសថាជាសំណួរដែរយើងមិនដឹងថាមកពីបកប្រែឬក៏យ៉ាងណានោះទេប៉ុន្តែរបៀបដែលលោកប្រើប្រាស់នេះវាបច្ចេកទេសខ្ពស់ដែលស្ដាប់ទៅមិនមែនជាអាចមិនមែនជាសំណួរទេបញ្ហាទី2តួលេខនៃម្ចាស់ជំនួយដែលជួយមកច្រើនឆ្នាំជាង10ឆ្នាំមកហើយប្រហែលជាទំនងអាច សួរទាំងលោកខ្លួនឯងផងក៏ដូចជាមិនអាចយល់បានទេបើជំនួយ20ឆ្នាំសួរផ្ទាល់មាត់ថាជួយមកនឹងវត្ថុវិការប្រមាណហើយម្ចាស់ជំនួយនៅណាខ្លះហើយឈ្មោះអីនោះដោយផ្ទាល់មាត់ទំនងជាមិនអាចឆ្លើយបានទេជាក់ស្ដែងរត់មួយដែលទទួលជំនួយពីបរទេសតាំងពីកើតរត់រហូតដល់ពេលនេះទំនងតលតែត្រូវបានពិនិត្យវិច័យដោយបញ្ជីស្នាមផ្សេងៗដែលមានតម្កល់ទុកនៅបណ្ដារសានត្រឹមត្រូវ ហើយរៀបចំជាមុននោះទើបអាចឆ្លើយតបនឹងសំណួរបែបនេះបានដូច្នេះសូមលោកមេធាវីរៀបចំនៅពាក្យពេចន៍ឲ្យបានសមរម្យក្នុងការសួរហើយសួរសូមតាំងសំណួរឲ្យបានច្បាស់ជៀសវាងសួរមិនច្បាស់មិនដឹងសំណួរឬក៏គ្រាន់តែជាការបំភ្លឺពាក្យខ្មែរអាចមានន័យគ្រប់គ្រាន់ក្នុងការសួរមានពាក្យសំណួរនេះដែលមានន័យថាជាការសួរដើម្បីឲ្យឆ្លើយ Alors, je tiendrai compte de vos observations, M. le Président, évidemment. Et je pose la question aux témoins. Est-ce qu'ils se souviennent au moins du nom de quelques organisations? Pas toutes, mais quelques organisations. មាន ការ ចង ចាំ ចំពោះ ប្រទេស ម្ចាស់ ជំនួយ ម្ចាស់ ជំនួយ មក មជ្ឈមណ្ឌល រដ្ឋ សាស្ត្រ កម្ពុជា ជា ពិសេស គឺ ផ្នែក ហិរញ្ញ វត្ថុ នេះ តែ ម្ដង C'est la question que je lui posais, qu'il me donne les noms de ces
Pas tous les noms, je comprends pas bien que personnellement, tous les noms, ou au moins quelques noms. Je ne sais pas si je បាទសូមជម្រាបប្រសាសន៍លោកមេធាវីឲ្យបានខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ឲ្យបានច្បាស់លាស់ដោយសារតែសំណួរដំបងលោកមេធាវីសួរខ្ញុំថាមានការចងចាំទេអញ្ចឹងខ្ញុំឆ្លើយថាមានការចងចាំបើសិនជាលោកមេធាវីឲ្យខ្ញុំរៀបរាប់បន្ថែមថាតើមកចាស់ចំនួននោះឈ្មោះអីខ្លះនោះខ្ញុំនឹងរៀបរាប់ជូនបានបាទដូចជាយើងទទួលបានថាវិការពីអង្គការ USAID Sweden Bien, je m'en contenterai, mais je pose la question également hier, la question qui a été posée du nom des universités qui collaborent avec ce centre de documentation. Est-ce qu'il peut nous donner la liste de ces universités? Pas complète, je ne comprends pas bien que ce soit professionnel du tout, mais au moins de quelques universités. បាទសូមអរគុណលោកមេធាវីគឺឈ្មោះសាកលវិទ្យាល័យដែលយើងធ្វើកិច្ចការជាមួយនេះមានសាកលវិទ្យាល័យ Yale សាកលវិទ្យាល័យ New South Wales សាកលវិទ្យាល័យ Santa Clara សាកលវិទ្យាល័យ Rutgers Merci បាទសូមអរគុណ Une autre question, c'est le questionnaire qui sert de base pour les interviews et rédigé en anglais. Et vous le rappeliez, Monsieur le Président, le témoin pratique surtout le Khmer. Alors, qui est l'auteur de ce questionnaire? Qui, en principe, doit s'adresser à des Khmers. គឺទាំងការឃើញទាំងឯកសារនេះដែលបង្ហាញនៅមុខខ្ញុំកាលពីម្សិលមិញគឺកម្រងសំណួរទាំងអស់នេះត្រូវបានរៀបចំដោយលោក John Chauchery ហើយកម្រងសំណួរនេះមានបកប្រែជាភាសាខ្មែរនៅមជ្ឈមណ្ឌលឯកសារកម្ពុជា Si je comprends bien, donc, je suis normal que ce soit rédigé en anglais, puisque ça n'a pas été rédigé par le Khmer. Monsieur le témoin dit que les experts ont été les documents apportés par les experts. Il a été dit aussi que certains documents ont été apportés par les Vietnamiens. Considère-t-il dans le contexte cambodgien que les Vietnamiens sont des experts dans ce domaine? We would object to this question. We don't see how the nationality of an expert is relevant at all to their expertise. C'est tout de même important de savoir, étant donné le conflit avec le Vietnam, de savoir si on peut considérer comme fiable, c'est la question que je poserai. Le témoin, on peut considérer-t-il comme fiable les documents apportés par les Vietnamiens? Again, Your Honours, I think this question is in breach of your direction. ថាសំណួរនេះគួរជាសំណួរមិនត្រូវតាមតែមិននេះយើងបានយាយរីហើយអត់ឲ្យសាក់សៃឆ្លើយទេលោកមានទំនួរទៀតទេបើអត់មានទំនួរទេយើងនឹងសម្រាប៉ុណ្ណឹងទេតែមានទំនួរថ្មីទៀតទេ Oui.
Oui, je regrette, on a besoin d'un corps une, monsieur le Président. Le témoin dit que les documents sont fiables en raison du papier et du langage utilisé. Je voudrais poser la question au témoin. Est-ce que la texture du papier a changé depuis 25 ans au Cambodge et au Vietnam? Si ce papier n'a pas changé de texture, je ne vois pas comment on peut invoquer le papier pour expliquer que les documents présentés comme des documents d'époque seraient d'époque. Je ne vois pas comment ធម្មតាបើសិនជាឯកសារនោះជាឯកសារដើមគឺវាមានលក្ខណៈមានយើងអាចមើលឃើញនឹងផ្នែកបានថាជាក្រដាស់វាមានពណ៌យ៉ាងម៉េចអីយ៉ាងម៉េចនោះបាទដែលវាខុសពីក្រដាស់យើងឥឡូវនេះបាន Monsieur le Président, j'en ai terminé. Il me faut bien accepter cette réponse comme une réponse. Je constate bien que cela gêne. Mais enfin, je suis l'avocat, je dois poser des questions. Et même si cela déplaît. Et même si cela déplaît pour des raisons politiques. អរគុណលោកដារ៉ាពៅដែលបានខិតខំចំណាយពេលវេលាបញ្ញាស្មារតីចូលមកផ្ដល់ទឹកខីកម្មនៅចំពោះមុខអង្គជំរះសាលាដំបូងក្នុងអំឡុងរយៈពេល2ថ្ងៃកន្លះកន្លងមកនេះហើយឥឡូវនេះកិច្ចដំណើរការសួរដេញដោលក្នុងនាមលោកជាសាក់សីនៅចំពោះមុខអង្គជំរះបានប្រព្រឹត្តទៅចប់ហើយតាម ផែនការដែលបានគ្រោងទុកហើយដូច្នេះគឺលោកអាចត្រឡប់ទៅវិញទៅលំនៅឋានឬក៏គោលដៅដែលលោកចង់ទៅវិញបានហើយឥឡូវនេះដល់ពេលសមរម្យនឹងសម្រាកដើម្បីពិសារថ្ងៃត្រង់ហើយអង្គជំរះប្រកាសសម្រាកដើម្បីពិសារថ្ងៃត្រង់ចាប់ពីនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង13:30នាទីរសៀលនេះសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្ណការ My client would like to ask this chamber to follow the proceedings this afternoon from the holding cell. I've already filed a proceeding. អង្គជំរះយល់ព្រមតាមសំណើសុំរបស់មេធាវីរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាដែលបានស្នើសុំតាមរយៈមេធាវីរបស់ខ្លួននៅក្នុងសាលសម្ដនការនេះនៅក្នុងសម្រាប់ថ្ងៃនេះទៅតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ដនការពីចម្ងាយតាមបន្ទប់ឃុំខ្លួននៅខាងក្រៅបន្ទប់សម្ដនការដោយឧបករណ៍សោទស្សន៍ហើយក្រុមមេធាវីត្រូវ ប្រគល់មកឲ្យអង្គជំរះនៅលិខិតលះបង់សិទ្ធិក្នុងការចូលរួមដោយផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សម្ដនការដោយមានចុះហត្ថលេខាឬប្តឹងរៀបដៃនៃជនជាប់ចោតបានជាក់ច្បាស់ផងហើយសូមបញ្ជាក់ថាសូមឲ្យការបង្ហាញនៅក្នុងលិខិតលះបង់សិទ្ធិនឹងធ្វើឲ្យបានក្បោះក្បាយជាក់ច្បាស់នៅក្នុងកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសម្ដនការក្នុងរឿងក្តីដល់ធំនេះមិនមែនទៅសេមួយបន្ទាត់មកអង្គជំរះនោះឡើយ បង្កប់ឲ្យផ្នែកសោទស្សន៍ភ្ជាប់ប្រព័ន្ធសោទស្សន៍សម្រាប់ជនចាប់ចោតរូបនេះតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ដនការពីចម្ងាយបង្កប់ឲ្យអនុរិយមន្ត្រីឃុំឃាំងនាំជនចាប់ចោតទាំងពីររូបទៅកាន់បន្ទប់ខាងក្រោមហើយរសៀលនេះសូមឲ្យនាំតែជនចាប់ចោតខៀវសំផនមកកាន់សាល30នាទីសម្រាប់ចុះ